Awle, KT channel panin ah mimal kim khempeuh a thakin ah hong muak ing ei. Tuni-in ah i gen ding thu in testimony thu hi a, Nigeria gam sungah a piang taktak thu ahih manin ah, khasiathuai in ah i cimulte bang hong thosak zuahzuah liang ahih manin ah, nakpi takin ah nang a dingin zong nakpi takin ah thupi ding hi cih tua khat hong gen nuam masa ing. Awle, i thugen ding pen a min ahih leh Zenat Pasari kici in ah, a min tomin ah Zenat kici ziau hi. Amah pen kum 28 pha hi. Amah pen a peng hi in ah, unau nih, numei nih hi in ah, a peng lian in ah, amah a u zaw ahi a, a nau zaw i min pen Amina kici in ah kigen hi. Awle, hih Nigeria tawh kisai in ah gam min hi in ah, hih Nigeria i cih pen tu laitakin ah i theih dingin ah Pu Donald Trump mahmah in zong a va sim, a va khoihkhoihte ahi hi. In ah tua gam ah pen Khristiante pen kilim bawlsiat mahmah in ah kithat ngekngek cih ding hi phial hi. A telten a gen uh ciangin ah Khristiante a kithah nak a leh en ngeingai lel uh in ah kuamah in huh sawm vet lo ci uh hi. Tua a sih khit ciangin ah palikte galkapte va tung in ah ka lap kei uh hi ci zel hi ci-in ah a gen uh hi. Tua ahih manin ah a kumpipa mahmah uh zong pen Muslimte ahih manin ah Khristiante a bei ding a deih mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin ah hih i thugen ding zong tua teng thei khin i hih manin ah themcik khat hong kitelsuk pah ding hi. In ah ama i pau danin pau ni maw. In ah bangbang ahi zongin ah hih KT channel subscribe hong pia nai lo na hih leh hih bang thute ahi zongin ah thu tuamtuam hong gen zel ding ka hih manin ah subscribe nong na meksak inla maw. All ah na koih lecin ka video ten peuhpeuh na phone ah hong lut pahpah thei ding hi cih tua khat a thakin ah hong gen nuam kik ing ei le maw. Awle, i thu ah lutsuk pah ni. Kei pen ka hih leh Muslim panin ah a khangkhia ka hi a, ka pa pen Muslim hi in ah, ka nu zong Muslim hi a, ka nu bangin pen ka pa pen a thu, a kawi, a mam, a tang, tang lo hi ta leh zuih cih takin ah zui hi mah hi. Ka pa pen amah ko i biakna sunga dingin ah makaipi khat, siampi, siampu khat ahih manin ah kizahtak mahmah hi. Ka nu in ah thu hong genpih thei zel a, tua in ah bang hiam cih leh, na pa pen mi maimai hi lo, mi makai khat ahih manin ah amah na maizumsak ding uh pen kilawm lo ding ahih manin, kikhop ni khempeuh kikhawm ding, na dam nak vua le pai ding, na nak zawh liailiai nak vua le thu ngen thei lua uh teh, ci-in ah hong hanthawn den hi. Tua bangmah in ah ka nu in ah etteh tak dingin na om takpi in ah ka pa thu pen a kawi a mam in ah zui in ah thu mang lo cih bang peuhmah om lo, a mai khempeuh, a cipum khempeuh puan tawh kitun hi den hi. Tua bangin ah ka nu in ah ka pa thu mang mahmah in ah innkuan ko tawk in ah nuamsa mahmah hi ung. Ahi zongin ah hun hong paito, hong paito in ah maikhuhte khawng pen kum 7 khawng ka phak uh ciangin ah ka mai uh kitun to ta in ah nungak le ko i ngeina ah maitun hong kul to ta hi. Tua bangin ah maitunte ahi zongin, tua ciangin ah kikhop dendente ahi zongin, tua pen hong haksa pian ta hi. Ka nu in ah tua bangin ah gamta peuhmah kei un ci-in ah genpih zel a, inn ah zong ni khat in ah nga vei ta bang thu ngen in ah ka om den uh hi. Tua khempeuh pen ka pa uh in ah hong makaih in ah thungetna ah, thu a nget ciang bangin ah tu dong in ah ka bilkha tam in ah awng vatvat in ah, inn sung bang pen a za lo cih bang kuamah om lo, ging damdam liang in ah tua bangin ah thu ngen in ah ka pa pen biakna ah a citak mahmah khat ahi hi. Tua ciangin ah tua bangin ah khangto khangto in ah, nungak dingin ah ka kithawi uh ciangin ah kei nuai a lian ahi Amina in ah amah pen ahi phangphang nam pian khat hong hi in ah ka pa kiangah bang ci hiam cih leh, Pa aw, kei pen khualzin nuam veng aw, khualzin kawikawi nuam ing, mite omdan khawng zong thei nuam ing, koici dan hiam ci-in ah gen hi, dong hi. Tua leh ka pa in ah, bang ei a nang khualzin nop, hih tengah nuamtakin om hi lo na hiam, hih teng nuamsa lo maw ci-in ah a pang deihtakin ah ka pa in ah beng dakin ah tua a ging bang tu dongin ah ka bilkha ah tam lai mawk hi. Tua ciangin ah ka pa pen thu kidong thei lo. Tua danin ah om in ah biakpiak hun ahih nak leh lah pai den ni nga ni sim. Tua dan a pai tangtang kul pai loh phamawh. Hi mah in ah ka pa le ka nu in ah no pen mite etteh tak dingin na om ding uh phawk tawntung un. Mite in ah puan kikhuh nei vuam kikhuh lo, a kilh man maw man lo cih khempeuh dongin ah hong etcikte na hi uh hi, hong ci-in ah ka sanggamnu ka naunu in ah, aw, ei pen hih dan a nuam ta leh nuam kei ta leh a om ding, hih bangin ah a gamta ding i ve maw ci-in ah gen in ah peih lo pipi in ah ka pai hun uh tam lo mahmah hi. Thunget ut lo hi lo in ah a biakpiakna limlim pen nin cihtakin ah ka nau bangin ah nin cihtakin ah ning hi. Tua leh ka nau in ah bang ci hiam cih leh, u aw, ei hih tengah i tut hangin ah i lungsim pen a pualam a vaksak ni in ah khuasung khua vaksak hithiat ni, hong ci-in ah hong huausim khuankhuan hi. Ahi hangin ah tua dan taktak pen hong hi thei kimsam lo hi. Tua leh biakinn panin ah ciah in ah inn ka tun uh ciangin ah ka nau in ah, i Pasian biak bel gitloh tuak taktak hi. Na themcik khat hihkhial lenglang sat sawm hi pah, dan hong piapia, kikhop khat vei pelh ding hi leng lah baih lo. I Pasian bel gilo taktak mah in ci ei ci-in ah gen hi. Tua pen ka pa in ah zai manin ah a heh suak lua ka pa pen san bembam liang hi. A beng phei mahmah tam maw ka ci hi in ah, a yang beng pah sam lo in ah heh peuhmah hi. Tua danin ah hun hong paito, hong paito in ah, ko zong ka kumte hong tamto ahih manin ah sang zong mun dang a kah ding hong kul ta hi. Tua leh ka pa in ah sang kah ding pen, mun dang a kah ding pen hong phal mel lo in ah, ka nu in ah a pil nading uh deihsak ahih manin ah sang zong pen mun dang ah a kah ding uh kisam ding hi. Paisak lel ni ci-in ah genpih zel in ah, tua leh ni khat ka pa in ah hong sam in ah, na unau un ah pai ding na hih man un ah, ma lamah sang na va kah uh ciangin ah Khristian a kici, thu um mi a kicite tawh kiho ngiat lo ding, tua na kizawh ding vua leh sang kah ding hong ci-in ah, ko zong aw ai ve, kiho kei nung ei ci-in ah thu um mite tawh ka kiho kei ding uh hi ci-in ka pa lungkimna in ah ka dawng kik uh hi. Aw ci-in ah ka dawng uh hi. Tua ciangin ah ko bel, ka sang kahna vuah tom gen leng, ka sang kahna vuah pen puan ko i ngeina dan mah in ah kikhuh in ah, tua dan in ah maitun in ah maituam in ah ka om uh hi. A yang in ah ka sang naupangpihte un bel hoih takin ah hong maitai uh. E, no hong pai thei maw? Ei sang a kahkhawm ding ei manin ah hong muak ung ei ci-in ah a lungsim takpi uh tawh hong ho in ah, amau lah suakta lua, kikakcipna cih dan nam bangmah om lo. Tua dan in ah a khat a khat in ah hong ho in ah, hihte nong kah thei uh nuam hang ei, Topa'n thupha hong pia hen aw, khawng hong ci in ah, ko bel ahih leh ka mai uh tuam in ah nuai lam en gige in ah a kipai hi in ah zong a kikhuadak ngam lo ci ni. Ahi hangin ah mite pen amau suakta in ah nuamsa mahmah in ah, Topa'n thupha hong pia hen aw, hih tengah na sang uh na zawh dong in ah Topa'n hong ompih hen aw, khawng peuh hong ci in ah, ko a dia pen tua dan kammal pen ko za ngei lo. Ko i zak ngei bel hoih tak thukhun zui ding, na nu thu mang ding, na pa thu mang ding, khuadakdak lo ding, na mai uh tuamcip ding cih khawng bekbek ahih manin ah, tua banga Topa'n thupha hong pia hen hong cih bekbek zong ko a dia pen manpha lua mahmah. Tua ciangin ah ka lawmte in ah, tua dan a lawm kinei to zel ahih manin ah ka lawmte uh in ah, kikhawm ni, ka nung zui un. Ko kikhopna zong kikhawm un la, no kikhopna zong pai zel ni hong ci in ah. Tua leh ni khat pen va zui hi ung ka nau tawh. Ka nau bel ahih leh kei sangin ah amah pai masa zaw in ah, amah bel a na paipai khin zaw na hi hi. Tua leh ka nau in zong tua ka pai ma un pen, hih Khristiante i kikhopna pai leng nuam peuhmah, kisuakta peuhmah hong ci thei zel in ah, ken tua bang mawkmawk in gamta lo ding hi hang ka cih zel hi in ah. Tua le ni khat pen ka lawmte in lang zawn, ka nau lah in lang zawn ahih cianga kei zong va pai hing. Kikhopna sungah ka va pai cianginah a nawl penpenah, a nung penpenah tu khiukhiau inah ka om a, a thugente ka ngai hi. Tua thugen pen hih ko i upna, Muslim upna khawng gensia tuan vet lo. A gen penpen uh pen Jesu a hoihna le Jesu inah hong itna thu bekbek gen ciatciat siapa in. Tua paninah lamdang sa lua. E, amau Jesu bu hoihna bekbek gen a, ei i hih le la biakna dang a kikhawm lo dih cih dan gamgam. Tua dan bekbek hi a, a thu dan zaknop si le Pasian hong hehpihna, Jesu hong itna, hong hehpihna, hong tatkhiatna thu khawng kilim gen si e cinah nuamsa mahmah kawminah tua biakpiakna khatvei man hi ung. Tua le ka lawmte uh inah tom gen le hang khatvei hong zawn kik hi. Khatvei hong zawn kik inah ko zong pen kisuang pian inah mi nong thei kha leh cinah kuama theih loh dia paisim hi ung. Tua cianginah tua dana ka lawmte i hong zotna ka nau tawh ka nih mah vua kithukim leuleu inah pai kik hi ung. Tua ka pai kik a nih vei paina pen a lasak zong lap hi ung. A lasakna sungah kong kipia hi cih la na na sa uh inah, hong zangin Topa kong kipia hi cih dan bekbek na sa inah, tua pan mahmah zong pen ka lungsim hong lawng pah lua. Tua paninah ka tutna a nawlnung penpen paninah ka khitui pen hong tak ziahziah mawk hi. Lamdang sa lua. Siapa in thu hong gen to leuleu in tua hong gen to zong pen hoih sa lua. Mi hong muh dih la dah a lua ka hih maninah tua daninah kikhop man ciang ciah inah ka unau inah kikum inah Lai Siangtho i sim theih ding om leh deih hang kici inah kikum hi ung. Ka naunu inah Lai Siangtho sim theih ding pen a lawmte tung paninah koi dan hiam khat inah hong ngah ziau hi. Tua le aman bel simsim inah ken zong la sim nuam buang si, la lau buang si inah, ahi hang ka nau inah sim o, i lauh ding om vet lo. Ei a dana tua na hih kei le tua dan hi ding, tua na hih kei le tua dan dan na thuak ding hi cih dan om vet lopi. Hih Lai Siangtho sim nop lua, zak nop luang ci inah kei zong ka nau in hong piak tak cianginah sim inah tua dana Lai Siangtho sung sim. Tua le ka sim ngei le na na hi takpi in zong zak nop inah hih suk dandan itna thu bekbek Thuciam Thak sung a pat panpan inah ka sim le zak nop cih taka zak nop, hoih cih taka hoih inah nuam sa mahmah hi ung. Tua le khatvei tua dana Lai Siangtho ka koih hithiat uh pen ka room uh, ka giahna uh pen na na kiluh inah paden na na kihong inah ka Lai Siangtho uh na na kila mawk hi. Tua cianginah tua Lai Siangtho na na kila ahih maninah ko zong e peuhmah aw, ei tegel pen bang hun ciang kisamkhia nam maw, bang hun ciangin hong kisat nam maw, bang hun ciang kigo nam maw, ci-in ah dah mahmah hi ung. A hiang tua khit zawh ni khatna bangmah kici lo, a ni nihna zong bangmah ci lo, ni thumna zong bangmah ci lo, kal khat dongah bangmah kici lo. Tua leh ka unau kikum in ah, tu-in ah ahih leh i sunglam pen Khristian hi ta in ah, i pualam pen Muslim ngeina dan mah a pen i om kul hamtang lai ding ahih ciangin ah tua dan om ni. Lai Siangtho zong tun kisam kik i hih manin ah, i vah ding le i bizu sung deuh ah, i singkuang sung deuh ah tawhkalh sitset ni in ah vahsan ni, ci-in ah tua bangin ah kithawi hi ung. Tua leh ka nu ka pate uh zong pen tua panin ah ho thei zel hi ung. Tua pen kigin loh takin ah ka nu le ka pa in ah ong ho in ah, bangci na hi vuam, na dam uh hiam, ong ci ding ka sak leh, tua ong ci masa het lo in ah, Khristian biakna na lut nai na vuam, Khristiante tawh na kikhawlna vuam cih pen ong dot masak penpen uh hi in ah, ko zong khem pah in ah, kikhawl nai vet kei ung, tua dan lawm zong ka nei kei uh hi. Tua ahih manin ah Muslimte vive mah tawh, i biakna kibatpihte mah tawh ka kikhawl tangtang uh hi. Tuni ciangciang a ka pa ong makaih dan mah in ah, ni khat in ah nga vei ta thu ka ngen tangtang uh hi, ka unau un, ci-in ah ka dawng uh a, ka nute bel nuam peuhmah in ah, a hiang ka pa zong nuam in ah, a hiang in ah ka nu in bel ong theisiam pian leh kilawmsa ung. i nu in ah hong theihsiam pian tua kei a om dan khat ci-in ah ka sanggamnu tawh zong kithuza in ah kiho zel hi ung. Tua ciangin ah ka nau in ah Lai Siangtho a kep pen dena i cih dan mah bangah a kigu pen hong kithei lian leh ka nu ka pate un zong thei ding hi pah mawk ahih ciang tua panin ah ka lausan mahmah uh hi. Tua danin ah ka nau in ah, u aw, Jesu a dingin ah tu-in ah hih ciang tung ta i hih manin ah, i nuntak leh zong Jesu a dingin nungta ni. I sih leh zong Jesu a dingin ah si dingin ah nang na kizo hiam? Hih danin ah laupipi in ah nuntak ding pen piang mahmah lo hi, ci-in ah ka nau in hong gen in ah, amah Pasian man hi. Pasian tampite lakah amah pen Pasian man penpen hi, ci-in ah ka nau in ah hong gen hi. Tua leh ken zong aw ka ci hi. Tua ciangin ah ka nau in bang ci hiam cih leh, lau kei in aw, lau kei in aw, bangmah ngaihsut mel nei lo danin ah om lel in. Tua Lai Siangtho hong laksakte ahi zongin ah, i nu i pate a tungah a na gen nuamte ahi zongin ah, bang thu bang thu a piang ding zongin ah lau vet kei in aw. Ngeina bangin ah nei lel inla, tua dan lungsim ah koih vet kei in aw, ci-in ah hong gen hi. Tua leh kei zong hi ei, hi ei, ci-in ah ka nau bangin ah kei pen tha hong piapia zaw hi. Tua tak ciangin ah ka nute ahi zongin ah, ka pate ahi zongin ah, tua bangin ah khem theih tan mah khem to, khem to in ah ka om uh hi. Tua leh sang ngeina hun khat hong tung in ah, tua sang ngeina pen bang na hi hiam cih leh, sang ah college sang zawh ding ciangin ah kum khat peuhmah pen lettui a sia sem ding, sang sia sem ding, mun dangah, khua dangah, gam dangah ci phial ni, tua pai ding hong ci-in ah, ko pen ka sanggamnu tawh pen sanggam piangkhawm lian ka hih ban vuah kikhen ngei vet lo ka hih manun ah, ka lungsim vua pen hong koihkhawm leh mun khat peuhpeuh hong koihkhawm leh ka ut mahmah hi. Ahi zongin ah tua pen nget theih hi lo in ah, a tua amau i sangsiate i gel hun hong cin ciangin ah, ko zong va pai in ah hong gen takteh, kei pen nitumna gam lamah hong sawl in ah, ka sanggamnu pen nisuahna lamah hong khen mawk hi. Tua leh ngen in ah omkhawm thei dih danin hong gelsak ve vua ci-in ah, i gen ngen in ah, ahi hang kingah lo. Ka nau in ah bang ci hiam cih leh, tua bang ding hi lo hi. Pasian deihna khat om hi ding hi, ci-in ah hong gen zaw hi. Tua leh ka sanggamnu in ah, u aw, bangbang ahi zongin ah nang omna lam zong en zong thei nai tuan lo, kei pai nading lam zong thei nai tuan lo. Ahi ta zongin ah, bangbang ahi zongin ah, i thu theih ahi Jesu thute pen koikoi ah, i omna munmun ah gen ni maw, hong ci-in ah, ken zong aw ka ci hi. Tua panin ah lungkim takin ah kikhen in ah, tua danin ah ka pai nading tuak vuah pai hi ung. Tua leh kha khat kha nih khit ciangin ah, ka sanggamnu in ah hong ho in ah, u aw, hih tengah naupangte it huai thei lua, naupangte in ah hih Jesu thu ka gen leh zaknop sa lua, hong ci hi. Ken zong, nau aw, bangbang hi ahi zongin ah tuate mawk gengen nai kei in, i lauhuai hi. Ei pen hih Muslim gam sungah a om i hih manin ah hong kithat kha ding hi, ci-in ah ka gen a. Ahi hangin ah ka nau in ah tuate khawng bang phamawh peuhmah hi a, Pasian hanga, Jesu hanga sih ding khawng lauh ding hi lo pi uh. Ken bel gen nawn lo ding cih pen hi theisak keng, hong ci hi. Tua khit ciangin ah kal khat kal nih khit ciangin ah kiho zel in ah, u aw, amau tun Jesu thu zong thei tel sawm sem ta, ka veng ka pamte khawng zong thei to semsem ta, hong ci leuleu in ah, tua dan ahih mawk takin ah nuamhuai ei, ahi zongin ah tun kidawm mahmah ta uh maw, tua lo, hong heh mahmah ding uh ahi, ci-in ah ka gen hi. U aw, tua bang amau hehna khawng i lau ding hi leng, hih ka genpih naupangte i kuan genpih nawn ding ahi hiam, hong ci leuleu hi. Tua ciangin ah ka lungsim khat in ah bel hang ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah a kal nihna kal thumna khawngah tua bangmah in ah hong ho in ah, u aw, tu in ah khua sungah kithei ta, ka veng ka pamte bek hi lo, khuapih le hih ka naupang ka thuhilhte in ah a nu a pate kiang vuah na na gen sawn ciat uh ahih manin ah tun kithei tektek ta hi. Nuam lah nuam ing, ahi zongin ah mi a heh ding bel thei ing ci-in ah hong ho hi. Tua leh ken zong, nau aw, bangbang ahi zongin ah hong kidawm mahmah phot mai ve maw, themvei mahmah, themvei mahmah hong kidawm phot lecin tua hi leh hoih ding hi. Tu-in ah tua dan na paisuak leh hoih lo ding hi, ei lah i omna kigamla si hi ka ci hi. Ka nau in lah tua dan in ah kidam ning ci peuhmah lo in ah, Jesu hanga gimna thuakna ka ngah leh zong, mi hampha khat in ah kituat veng e u, nang zong tua lamah na genpih ziahziah zaw ong ci-in ah. Tua leh a kal khat kik khit ciangin ah hong ho leuleu in ah, tu-in ah biakna makai lamte in zong thei ta in ah, u, ka vai pen hoih tuak het kei ei ci-in ah hong gen hi. Tua leh ken zong tua a dan ahih mawk leh pen nang a dingin hoih lo ding ahih manin ah damlohna paulam inla, i makaite kiangah ciah ding dan in ah khuan ngen in, omna kilaih theih dan ding ahi zongin ah tua dan khat in ah gel ni ci-in ah ka gen leh, ka nau in ah, u aw, tua bang ding hi lo hi. Hih tengah bangbang ka thuak zong kei a kizosa ngiat a pai hing. Tua ahih manin ah Jesu in zong ei a dinga hong thuak a, ei a dinga sihna dongtan bang hong thuak hi sam ahih manin ah ei thuaknate gentak lo hi u aw. Tua ahih manin ah kei bel bangbang ka na tuak ahi phial zongin ah a lungkim dan lian in ah ka nau a pai hi. A lungkim dan lian hi, ci-in la na lungsim sungah na na kem den in ci-in ah ka nau in ah hong gen zel hi. Tua ciangin ah, u aw, bangbang ahi zongin ah ka om dan khat pen hong kihuat tuak lua mahmah ta in ah zong hong kithat mai kha ding hi. Ahi zongin ah tua bangin ah thahna sihna ka tuak khak zenzen phial leh zong maw, dah luatna kah luatna in ah na zang kei un. Pasian a ding, leitung vantung a bawl a piangsak Pasian a dinga nuntakna a pia ka hih manin ah na na kipak zaw in ci-in ah a kam nunung hong gen hi. Nau aw, tua bang ding hi lo hi cih kawmkawm leh hangsan ka sakna leh ka delh phak lohna pen tampi takin ah ka kimu dandan hi. Aw, ai ve leh hi mah ei, nang i kizawhna pen a thupi penpen, a thupi penpen hi mah ei ci-in ah ka dawng hi. Tua leh sawt lo in ah, a kal nihna khong ciang, kal khat hong cin ciang ka nau in hong ho lo. Tua khit ciangin ah ka lungnuam vet lo, ihmut lo, kipan to ciatciat, ka kiho ngei uh pen hong khengto lang ho nawn lo ahih manin ah bang a ci tam maw cihcih laitakin ah phone khat hong ging in ah ka lawmte kiang panin ah, tua in ah tua phone hong ging in ah bang gen mawk hiam cih leh, nang pen tua Pasian thu gen a a nungta sangsia sem ahi Amina i sanggamnu na hi hiam ci-in ah hong dong hi. Hi mah ing ei ka ci hi. Aw, amah pen tu-in ah a nuntakna bei ta hi ci-in ah hong gen hi. Tua leh kei zong ka omna panin ah bangci danin ah om ahi hiam cih pen a thu dan ka theihsa ahi hanga teldot in ah ka gen leh amah in ah, aman a sangsia sepna panin ah sangnaupangte Jesu thu bekbek genpih in ah, gupkhiatna thute genpih ahih manin ah a nu le a pate le khuasung mite in ah deih lo in ah, tua danin ah a hon lomtang in ah pai in ah, a inn sung panin ah a tenna pan kaikhia in ah khualai zangah sat gawp in ah, tua khit ciangin ah mei tawh hal in ah na sanggamnu in ah hong nusia. Tua dan ko it zak dan hi ci-in hong gen hi. Tua leh kei zong ka heh suak si, a bang a ci cih kawmkawm le ka nau i hong hona kammalte ngai kik kawmkawm in ah tua dan ah ka om hi. Tua leh ka heh mahmahna a dang zong hi lo zaw in ah, ka nau pen a si ding zong amah kizo ahih manin, ahi zongin tua kikaikhia khualai zangah kibawlsia cih bang pen a kho om lo maw, a na khen om lo na, a na phelh cih dan om lo limlim maw cih pen ka lungsim sungah hong lian mahmah in ah, a bang a ci lawmlawm mihing khat hi sam a tua khualai zanga kithah liang lawmlawm pen a bangcia kuaman phelh lo liang, bang hang kumpite pai lo, bang hang palikte in ah va phelh lo hiam cih bekbek pen ka lungsim a lian hi. Ahi zongin ah ka omna gam uh pen tua den in ah thu masa i gensa mah bangin ah thu um mite a kivuak a, a kivelh a, a kisat nak le pen kuamah paikhia nuam lo inah tucip lel inah a velte nuamtak a vel hi lel hi. Tua ahihnate ka theisiam kik hi. Tua paninah ka nute zasak inah ka pate zasak hing. Tua le ka nau luang pen la lo ding hiam cinah ka ho le ka pa inah ka min hong siasak hi leltak hi, tuate khong lak kul kei cinah lak sawm lo hi. Tua paninah aw, i pianna pa taktakte in zong i luang deih lo ahih leh, tua zahdaka itna zong nei lo liang ahih leh, ei hong it, aw, itna thu a gengen Jesu nak thupi ci e maw, tua Topa Jesu pen a belhtak mahmah, a phattak mahmah, a biaktak mahmah Pasian hi mawk lo hiam cih pen ka lungsim sungah hong lian semsem pah lian hi. Tua cianginah kha nih khitteh, kei zong ka omna paninah lem nawn lo, nuamsa nawn lo ka hih man khuan ngenna inn ka ciah hi. Inn ka ciah leh, inn ka tun cianginah hong kidawn ngeingai ding ka sak leh ka nu inah kongkhak damtakinah hong hong khiaukhiau inah maitai het lo takinah, ka nu inah kong hon hi. Inn sung ka lutsuk leh tutphah tungah ka pa na tu inah khe phek lenlan inah hong sal gega inah heh tuak mahmah inah om hi. En khuadang pan, gamdang pan, mundang pan inah inn ngai-a ciah a, inn ka tun cianginah tua dana dai khipkhep, heh gemgamsa hong na kidawn takte bel ka lung pen kia dandan hi. Tua le ka van teng ka koih khit ciang ka pa inah ngeih takinah ka min inah hong sam inah hong pai phei o cinah hong sam hi. Tua le a bang thu hi peuhmah dia aw cinah ngaihsut kawmkawm inah kihei phei kawm ing. Kai hong sa pian hi di venah, zenah kinawh meng hong ci hi. Tua le kei zong pai phei inah bang hia pa cinah ka ho leh tua tengsan paninah ka pa inah bang ci hiam cih leh, nang Jesu pen gumpa honpa inah na sang hiam? Na sanggamnu daninah Jesu pen na um kha hiam? Cinah hong dong hi. Ka lungsim sungah bel um keng pa aw ci ding ka cih hi napi in ka sung pana hong suak khat hangsanna khat hong om in, tua inah he, na um kha mah ing, Jesu tungah zong thu na ngen ing, ci suk kha ve ning in. Tua le ka pa pen heh lua inah hong pang bet pah lian inah lei-ah ka lu khong vai inah, ka mit in khua zong mu mel lo inah tua dan tuksuk hi. Ka nu in la, hong hun vet lo inah ka pa lauh cih taka lau ahih cianga. Tua cianga kei hong tua dan ka ngap ciacia tho kik inah ka nu in hong en hithiat hi. Tua tak ciang hehpih huai bel hong sa mahmah cih bel thei ing. A mittui khong zong luang ka nu ah. Tua cianginah ka pa inah a lawmte le ka panote khong sam inah tua cianga a khatkhata hong tung ngeingai uh hi. Tua dana hong tun ngeingai cianga tuate inah hong dong inah hong tun uh cianginah nang pen na sangkahna paninah namdangte Pasian ahi Jesu pen bangci um kha maw zinah, a bangci lawmlawm, na sanggamnu zong tua hang hi ven. Tua ahih maninah Jesu cihte pawl pen kamsiatna bul kipatna hi a, na nau in zong tua dana Jesu a kup gumpa honpa a san takteh kamsia a si pah ve leh hong ci hi. Ken bel ahih leh nial ngam lo bek hi kei leng, aw, tua a kamsia cih bang hi lo hi. Tua ei i biak, aw, i mipihte i thah ngiat hi ven, cinah ka gen nuam mahmah hi. Ahi hanginah tua gen leng heh lua mahmah ding uh ahih maninah gen lo inah ka om hi. Tua cianginah a sanggam teng le ka pate teng inah hong taihuan ngeingai inah pawlkhat in hong kawkgawp in pawlkhat in hong sui in hong beng inah tua daninah hong koih hi. Tua le ka pate unau sunga u penpente inah bang ci hiam cih leh, naupang lai ahih maninah bangbang hi leh, that nai kei ni inah i hong kilehkik hun ding, a upna pen nusia a, ei Muslim ah hong ciah kik thei ding ahih maninah a kikhelna hun ding hun khat pia ni, ci-inah gen hi. Tua cianginah lupna khan sungah hong kai phei inah hong lawn phei ek uh a, tua kong kal hi. Tua cianginah, tua dana mun khat ah hong koih cip hi. Tua le ken zong lungdamna thu mah, Jesu thu mah pen ka lungsim sungah lian penpen ahih cianga, tua pen ka gen loh ding, tua tungah thu nget loh ding pen hi thei sa ngiat lo. Tua cianga tua dana Topa tungah, Jesu tungah thu ngen, thu ngen, thu ngen inah, i bawlsiatna khong Topa hong thuak zosak in cinah thu ngen, thu ngen inah. Tua le ka nu hong pai phei khiankhian inah, kong hong inah, ka nu inah bang ci hiam cih leh, "Aw Zena aw, no unau pen kong it mahmah hi veu cin maw? Ahi zonginah no na thumu lah man penpen dinga tua ta tun laih thei lo veve ding na hih leh, hih paninah na taikhak kei leh na pa titengin hong that hamtang ding ahih maninah na suahtak nadinginah na tai kul hi," cinah ka matpong tente le ka lai poimawh dingte le ka mawtaw tuan nading sumte ka kiangah hong koihsak inah, ka nu inah, "Kong it man taktak ahi, na tai kei leh si veve ding na hih maninah tai lel in, na kizawh leh khuavak ma-in tai in," cinah hong gen hi. Tua le kei zong, "Aw, himah ei nu, ken nang it lua ngai lua, ka pa zong ci keng, nang it mahmah ka hih maninah ka khualzinna panin mun gamlapi pek panin kong cia hi ven. Tuna zan khat a giak ding hi pana hi dan hi pah, piang mahmah lo mah hi nu aw, bangbang ahi zonginah kiho lah om nawn tuan lo ding ahih maninah, kiho thei veve ding, phone khong tawh zong kiho thei ding ahih manin, bangbang hileh hong theisiam in, na cih daninah na thu hong mang ning," cinah ka nu tawh ngawng kikawisa inah ka kap uh a, zan thapai inah ka khitui uh nul ngekngek hi ung. Hihte nuta kihuatna hang hi lo, innkuan sung kihuatna hang hi peuhmah lo ah, updan sandan kibat lohna hang lel a, hih zahtaka thuakna, Jesu hanga thuakna gimna ken a na thuak kha ding kai ve maw cinah, tua zan sung peuhmah pen ihmu ngiat lo hi ung. Tua cianginah ka nu inah, "Nang tai lecin hoih ding hi," hong cih bangmah inah, "Nu aw, kei tai leng ka pa inah nang sat gawp lo ding hiam, koi a koih nei hiam hong cih leh bang cih ding, nang thuak lo ding vecin," ka cih leh ka nu inah, "Phamawh kei, tai lel in, kei thuak ding pen poi kei, kei ka si zonginah phamawh lo hi. Pai lel in, pai lel in. Pai o, ka tanu, pai o. No na hih vua leh na kum uh tawm lai. Kei ka hih leh ka kum zong tam ta. Ka si zonginah maw, phamawh peuhmah keng. Tua ahih maninah na nau inah hong nusia khin. Tu inah nang nong nusiat kik ding pen piangsa lo hing. Nang sih tanginah kei si zaw mai ding hing," hong ci inah, tua daninah hong gen takteh, kilen kinah khuang vak ding hi lel a, lem lo ding ahih maninah tua bangpi mah inah va pai inah ka taikhia. Nung hei nawn vet lo inah tangtakin taisuak, taisuak inah, tua paninah mawtaw tuang inah, mawtaw ka tuan kawm bangin zong ka pa in hong delh kik kha tam, ka sanggamte, ka panote lamte in hong delh kik kha tam cih bekbek lau cih takin lau inah, ka sawmna mun ka tun khit cianginah, aw, Pasian nasemte, mi siangthote tawh kimu inah, kingawngkawi inah, amau zong na hong na welcome inah, gim cih taka gim ka hih maninah hong kisatgawpna zong sun nih le zan nih sung bangmah tho zo nawn vet lo inah, lum dikdek inah, tua sung khempeuh ka inntekte inah bangci a na pate in hong sat maw cih zong dong lo, amau thei khin lua. Thei khin lua le lua ahih maninah tua daninah hong koih hithiat inah, ni nih le sun nih, sun nih le zan nih sung tua banginah hong koih hithiat uh hi. Tua cianginah khua ka phawk cianginah ka sanggamnu i nasep dan le hong ho dante, biakinnte ah teci panginah ka kipawlkhoppihte, khuaneu nono a lungdamna thu genah evangelist a na taitaite tawh kithuah kha inah, tua banginah ka tuntunna lungdamna thute geninah ka sanggamnu vai mahmah zong gen cih takinah ka gen hi. Tua le mun khat khua khat ka tunna paninah nitak kikhop khit cianginah mang ka mu a, mang mu ci ding hiam aw, ka mumang inah thu khat ka mu hi. Tua pen ka mumang sunginah ka nau ka mu a, ka nau pen na maitai mahmah inah a kiangah Jesu na ding hi. E sanggam aw, nang bangci a maitai si cian na mai khong pawn kei si e. A mina a bang a ci na hiam cinah ka ho takteh Jesu in hong dawng inah, amah inah kei a dinginah thuakna, gimna, ahih kei leh haksatna tampi a thuak zenzen hanginah meima pawn cih khong om lo hi. Tua leitung nuntakna sunga meima le meima pawn le satliamnate pen hih kei omna sungah tua dan om nawn lo a, nop cihtakin a nuam ahi hi, cinah hong gen hi. Tua hi leh ken zong Jesu kiangah, tua hi leh ka nau daninah kong tun theihna dinginah kihal lup sese, kisat lup sese hangah nang kiang tung thei ding maw, ka nau omna hong tung thei ding maw ka cih leh, hi tuan lo hi. Ahi zongin sih tektek ding hi lo a, ahi zonginah mihing na hih manunah si ding hi uh teh. Tua na sih ma sunginah kei thu, lungdamna thu ahi kei thu geninah kei nong upna hong khahsuah kei peuh leucin, nong kik kei peuh leucinah kei kiangah nong pai ding uh hi, cinah hong gen hi. Tua leh ka nau inah hong ho inah bang danin hong gen hiam cih leh, u aw, hanciam takinah tua na maban hong zom in aw, hanciam takin hong zom in, kisik het lo ding hi teh, cinah hong gen hi. Tua leh kei zong ka nau kiangah, a bang hi se ka hiam, nang sih tanga kei a si masa zaw hi leng ahi ding hi a, tuinah nang ka pianpih sitset, giak khawm lum khawm, thu le la khempeuh i kikup tangtang hi a, nang nong nusiat cianginah kei om thei lo hi veng nau. Tua ahih maninah na taktak ei maw, Amina, cinah ka gen leh ka nau inah, u aw, a pai masa i om a kul hi. A pai masa pen i om a kul limlim mah ahi hi. Ahi zonginah bangbang ahi zonginah kei kiang nong tun theihna dinginah tua i kimuhna thute tawh nang le nang kithahatsak inla, nang le nang na lungkiat cianginah kikhamuan inla, na paina khua ah, pawlpi ah na teci panna keima thute zong gen inah na na nei tawntung in, cinah ka nau inah hong gen hi. Jesu in keima hanginah haksatna, dahna, thongkiatna zong na thuak kha ding hi, hong ci lai hi. Ahi zonginah maw, tua dan na thuak hanginah kei nong upna hong tawpsan kenla, kei nong muanna beisak kenla, kei inah nuntakna le sihna ka hihnate hong phawk den lecin, tua hileh na upna paninah nong nungtolh kei naknak le ka kiang pen nong tung pelmawh dinga, tua banah leitungah haksatna na thuaknate khempeuh pen maimang dinga, vengmang dinga, tua haksatna na thuakna pen lungdamna lukhu tawh nangmah inah na la ding hi. Bang hang hiam cihleh haksatna a thuak mel lote pen kei kiang tun cianginah a thaman ding tam mel lo dinga, haksatna keima hanga haksatna a thuak, na thuak khak uh a tam leh tua haksatna khempeuh lungdamna tawh na khek hun hong om ding hi, cinah hong gen hi. Tua cianginah Zenah, lau kei in, lau kei in, kei inah na om omna, na paipaina kong ompih a kong paipih ding hi. Bangmah kihta kei in, lauh dinah bangmah tuat kei in, kumpite lau kei in, kumpite kumpipa, tote Topa ka hi hi. Tua ahih maninah na upna, na sansa lungdamna thu ah kiptakinah hong dingsuak in aw, cinah Jesu inah hong vaikhak hi. Tua hong gen khit cianginah ka khang lo a, ka mangmuhnate ci diam aw, ka mumangte khempeuh pen hong maimang inah, ka khang lo a, tua paninah ka ki-et leh ka mittui ah, ka mittui tampi tak na luang inah, ka delhphah ah na kawt demdam inah, ka nau ka ngaihnate zongin, tua Jesu ka ngaihnate zonginah tua pen a taka na kapkap na hi. Tua cianginah ka lupna paninah kiheikhia inah, aw, ka nau in zong tha hi dan hong pia ahih maninah kei zong ka nau banginah upna a hangsan numei khat ka hih ding hanciam ning ei. Tua ahih maninah hih ka upna pen ka sih donginah nusia nawn kei ning ei cih kiciamna, kei le kei a hangsanna ka kiguan a, tua ni a kipanin tuni ciang donginah ka sep theih ahih nak leh Topa nasemin ka kuan a, ka pai theihna mun ahih nak leh ka pai a, Topa teci, Topa hoihna thute tuni donginah a gengen nu khat ka hi hi. Topa dingin hangsanna, cihtakna, khamuanna a nei ngiat dinginah i Topa Jesu Khrist inah nang tungah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen.